Frënd, wéi laang soll deng Presenz mir enthale bleiwen an ech schwéier leiden, well ech wäit ewech si vun dir? An de sécheren Hafen vun dengem himmlesche Kinnekräich féier mech, an op der Place vum Erschënne vun dengem himmlesche Räich werf de Bléck vun denger Goudheet op mech, o du allmächtegen Här. Ziel mech zu den Awunner vum Kinnekräich. Dës stierflech Welt ass mäi Wunnsëtz, gëff mir eng Wunneng an de Räicher vum Raumlosen. Zu dëser ierdescher Welt gehéieren ech. Werf op mech de Glanz vun dengem herrleche Liicht. An dëser Welt vum Stëbs wunnen ech, maach mech zu engem Awunner vun dengem himmlesche Räich, sou datt ech mäi Liewen op dengem Wee néierleeën an de Wonsch vu mengem Häerz erreeche kann. Ech mäi Kapp mam Diadem vu gëttlecher Gonscht kréinen an den triumphale Kreesch. O Herrlechkeet Gottes, dem herrlechsten Uechterne gläich. O du mäin éiweg beléiften an ugebiete Frënd, wéi laang soll deng Presenz mir enthale bleiwen an ech schwéier leiden, well ech wäit ewech si vun dir?